Resamble de piñón primario de eje de close de Yamaha Chapi L80K original. Este ya presentaba una holgura excesiva debido al deterioro de los cauchos antivibrantes. Entre piñón y masa no hay desgaste. Puede empezar con la instalación de los cauchos nuevos, pero con todos los de la izquierda y luego paso a los de la derecha, son 6 en total. Estos fueron hechos por mi a medida, ya que no se consiguen originales. Y así nos queda armado en la parte interna. Miren que no hay tolerancia excesiva entre el conjunto ni se desarma solo. Encima y esta arandela con la parte filosa hacia arriba. Traten de no usar ni pulidoras ni esmeril para quitar los remaches, ya que eso deja esas marcas tan horribles que tiene este piñón. Aquí en el canal he dejado varios tutoriales para que lo puedan hacer y no les quede ningún rastro de la reparación. Este solo lleva 3 remaches desde la parte interna hacia afuera. La cabeza queda escondida dentro del aluminio. Y es simplemente ponerlo sobre una base metálica e iniciar a aplastarlo.